Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berjumpa kembali kita Mas Bro dengan channel Aura Zone ini. Bagaimana untuk video di kali ini? Saya akan menjelaskan bagaimana cara-cara dalam penyetingan dari bel sekolah otomatis ini dengan bodi seperti ini. Ini dengan tipe seperti ini ya Mas Bro. Dan tidak lupa kembali saya ingatkan bagi yang baru aja gabung, jangan lupa untuk terus dukung channel kami dengan like, comment, and subscribe, karena Anda di sini akan mendapatkan banyak sekali tutorial-tutorial yang insya Allah bermanfaat untuk kehidupan sehari-hari. Ya, langsung aja Mas Bro, kita bongkar atau kita review bagaimana cara penyetingan dari bel sekolah otomatis ini. Check it out. Dan ini bel otomatis yang akan kita setting nantinya. Gimana, coba kita hidupkan dulu. Tampilannya akan seperti ini. Dan ini untuk line audionya, ini untuk kecolokan amplinya, dan ini untuk penyetingan menu-menunya. Untuk langkah awal di dalam penyetingannya ini, yaitu kita dengan menekan tombol A di sini, lalu kita tahan, masuk ke dalam menu setting tanggal, jam, dan waktu. Di sini ada tanggalnya, hari sama jamnya. Ya, sudah kita setting untuk tanggal dan waktunya. Dan untuk tombol-tombolnya di sini, untuk tadi tombol yang A untuk penyetingan tanggal dan waktu. Sekarang di tombol B, yaitu kita tahan, menjadi menu setting jadwal bel berbunyi. Ya, ini bel dengan nomor 1. Bel 1, misalkan kita di sini mau setting jam berapa, 10. Nah, dengan nada nomor berapa gitu. Ini pemilihan nadanya. Waduh, ini pemilihan harinya, Rabu, Kamis, Sabtu, Jumat, Senin, Selasa, Rabu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nah, misalkan kalau kita memberi untuk setiap harinya dengan nada nomor, dengan tombol nomor 3 ini memilih nadanya ya. Dengan tombol nomor 2 untuk menyeting jamnya, tinggal kita tunggu sampai jam berapa. Dengan nadanya tadi kita pilih di nada nomor berapa. Seperti nada-nada yang sudah tersimpan pada memori yang di sininya ya Mas Bro. Sudah, misalkan kita sudah selesai, kita kembali dengan tanda bintang ini, mempencet bintang, dan seterusnya. Itu tadi untuk penyetingan di belnya itu sendiri. Sekarang kalau kita mau memutar manual untuk suara bel kita tahan di tombol ini C. Nah, dengan
mode bel manual, nomor berapa yang mau kita putar. Kalau mau melihat bunyi-bunyinya seperti apa, itu bisa kita tes manual dengan kita masukkan nomor berapa, 1, 2 dan seterusnya. Terus itu bisa langsung kita play, bunyi keluar dari menu. Untuk tombol D ini sama, hampir sama, cuman untuk menghidupkan bel secara manual aja, kita tahan di tombol D, bel hidup. Nah, kita untuk menghidupkan bel manual seperti itu ya. Dan ini tadi contoh filenya. Ya, ada dengan nomor-nomor filenya sendiri. Ada jam pulang, istirahat, masuk kelas, start, masuk kelas 1, 2, seterusnya, jam pelajaran pertama, jam pelajaran kedua, dan seterusnya. Dan ada jam bahasa Arabnya. Misalkan kita play yang upacara ini, nomor file nomor 42 dengan bunyinya begini kira-kira. Upacara bendera akan dimulai dalam 5 menit lagi. Ini sebagai contoh aja ya. Kita misalkan nomor, kalau untuk urutan dari yang pertama ini nomor 1. Nah, karena ini saya udah sampai di urutan nomor 19, yaitu masuk ke jam keempat setelah istirahat pertama pada sekolah, dengan jam 9.45 ya. Kita tunggu sampai 45 menit. Jam 9.45 dengan nada 21, betul, yaitu nada 21 yaitu tanda masuk untuk jam keempat. Yang kita mau beri misalkan harinya itu di 4 hari Senin, 5 hari Selasa, 6 hari Rabu, 7 Kamis, 8 Jumat, 9 Sabtu. Misalkan kita mau setiap hari, tinggal dipencet aja semua, Kamis, Jumat, Sabtu. Atau karena ada saya di sini untuk Senin sampai Sabtu aja yang beda jamnya, jadi Selasa, Rabu, Kamis, Jumatnya saya buang. Udah seperti itu. Ini hanya urutan alarm keberapa di penyetingan kita. Ini jamnya 10.45, dan nada yang akan bunyi nanti nada yang nomor file 21 yang akan bunyi pada hari Senin dan Sabtu. Itu tinggal kita pencet tanda pagar ini untuk menyimpan tanda pagar, data disimpan, dan dilakukan begitu seterusnya untuk ke jadwal-jadwal yang lain. Untuk pindah ke nomor jadwal selanjutnya, misalkan jadwal nomor 20, ini kan nomor 19, kita pindah ke jadwal nomor 20 itu pencet B. Untuk jadwal nomor sebelumnya itu pencet C. Misal ke jadwal 20, kita bikin jadwal 20, masih kosong-kosong di sini. Untuk jamnya di hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat itu 9.15,
pada jam 10 maksud saya, jam 10.15 sampai kita tunggu angka 10. Ini menitnya 10:15 menit. Kita tunggu sampai 14:15. Untuk nadanya saya beri nada nomor 23, jam pelajaran ke-6. Ada nomor 23 dan aktif pada jam 10:15 menit. Nada ketiga, yaitu untuk nada ketiga ini alarm untuk jam pelajaran ke-6. Langsung kita save aja tanda pagar dan Anda lakukan begitu seterusnya untuk jadwal-jadwal yang lainnya. Dan ini tadi Mas Bro jadwal-jadwal yang udah kita setting. Mulai dari yang pertama untuk hari Senin ada 94 yang hidup. Ya, ini untuk murotal ya, saya simpan di file nomor 94 yang akan on pada jam 6.46 menit. Selanjutnya nomor 2 untuk hari Selasanya jam 6.45 start murotal juga. Untuk selanjutnya nomor 3, jadwal nomor 3 jam 6.40 murotal lagi untuk hari Rabunya, karena beda-beda surah yang dibacakan ya Mas Bro. Dan seterusnya untuk hari Jumat begitu juga, Sabtu. Dan ini untuk masuk pertama jadwal ke-7 masuk sekolah jam 7.15 dengan nada yang diputar nada nomor 3. Untuk hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sama Sabtu. Jadwal ke-8 ini karena beda jadwal, Senin ada upacara sama Sabtu ada senam ya Mas Bro, jadi mulai dari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sama aja. Begini ya jadwal seterusnya, Senin, Sabtu, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Senin, Sabtu. Karena ada perbedaan jadwal di Senin, Sabtu sama Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Ya kalau jadwalnya sama semua tinggal kita isi aja dari Senin sampai Sabtu full dan seterusnya. Ya mungkin sampai di sini dulu aja Mas Bro tutorial dari kita untuk kali ini, bagaimana penyetingan bel sekolah otomatis. Bagi yang kurang ngerti atau kurang paham, silahkan tinggalkan pertanyaan Anda di kolom komentar ya Mas Bro, biar kita bisa memecahkan masalahnya bersama-sama. Terima kasih.